All India Radio Kohima lo, avelo ai kütüt haya kelo no nsim kapo thani. Asakten pahotono piani, ato shaks lo tsapsini. Nagaland ye Bangladesh lono kupokchemi kuchou lesü iloghivena sakeu ghenguno pikhe pulu juktani. Lok Sabha MP S Supongmeren Jamir ye Lok Sabha lo Frontier Nagaland vehu pitsü. Nagaland lo ami küsü dengue khaliwa keu ghenguno kuphul kepu kikihi pepetsani. Ite ya sakteqo küpasü ghipsini. Nagaland ye pekaye Bangladesh lono kupokchemqo kuchou lesü state lo iloghivena sakeu ghenguno alokhi lotsülo shighi anepalsani. Home Commissioner VSN R no ighina pikeno state lo deputy pantong qovilo süksho nepalusü ghi kutokpui khekto penke kichek tsütsüva. Pantong qoye ILP chir penkeu ghi aza shiva. State lo ye Village Council qoye ighona kumto shi achinipi. Tighenguno deputy pantong qoye Village Council qo sasüm tazü. Timi akthe logha akeu mokeu chejono kiona sasüli akeqoye küsa penke pitsani. Assam sasüghi küptsani, eno kiritheno ghotu venkeu vehu pitsani. Ighina Lok Sabha küküptsa lo Nagaland MP S Supongmeren Jamir ye Central yepekavilo kiritheno Eastern Nagaland People Organization, ENPO no Frontier Nagaland Territory khua akeu vehulo ntazü khaktha shiveslo ipipitsü. Jamir no pikeno Center no kumna ovikeu vecho Nagam dologhi kükha kümla ipeghivenani ipi. Paye liphi khitsügho 2022 lo Center, State eno ENPO dolo khaktha shipa kivehu ye ntazü paphisis lo ipi. NPCC no pe akeu kighilo MP ye India yepeka eno Nagam jeklam qodolo pulo khaktha shikeu vehu eno Frontier Nagaland vehu lo injukeu akiye ajeli kini yepesü tator holo tsü. NPCC no pikeno Lok Sabha atsa pito no akiye tikuma ye kümagha kihi tsümove kughengu Nagam tsa vehu ye tiye tokhoto tsake ipikeu lono ipikemo MP no khonjukeu kighilo Frontier Nagaland Territory vehu ye Assembly lo atsa pilpe ipi. State lo ami küsü dengue itaghi alokhi khaliwa keu kikime lono Nagaland Vector Borne Disease Control Program, Directorate of Health and Family Welfare Kohima ye dengue küsü ghenguno kuphul kepu kikihi pepetsani. Dengue küsü vehu lo injul kepu kikihi ye 763092527, pidetsüni, 763092527 pepetsani. Akikihi paulo küsalpu dengue küsü vehu injul nani, eno panono kiu kishil mai sakino kishekulu shi kichesünani. Aghi kütsamqo ye dengue küsü launo süksho alughi ngol penke pithitsani. Tiye ami hapo momo lakhal kipu nhemgha. Tiphim niqo ami nemkimo kipu shighi chije bobo pepul kipu eno itaghi aki phivilo azü chope akiqo ye ntazü shikimtheve mai saki vehu pesü ghotu tsani. Ite ya sakte peqo ye News on Air apps momo YouTube Air News Kohima lono mo inulani. Nongno Akashvani Kohima lono asakte pütsa akeu chilani. Ighino Nagaland ang La Ganesan no Rajya Puraskar sakhu pana 50 pesü Scouts and Guides, Rovers and Rangers Dimapur Kohima Wokha lau tsulipi. Rajya Puraskar ye ang sakhu, eno hiye akikheu sakhu, Scouts, Guides, Rovers and Rangers qo lau tsulu acheni. Panongu ye state jolono apo kive qhechulu kepu shilunani. Asakhu kütsü küpüghülo, 50 Scouts and Guides Dimapur, Kohima, Mokokchung eno Wokha lau Tritiya Sopan sakhu tsulipi. Hiye Scouts and Guides lo akikheu sakhu eno panongu ye district jolono qhechulu kepu ghi shilunani pi. Aküpüghülo ang ye Bharat Scouts and Guides vecho lhotemqo shikhelono, Bemakho khapul kemi aghi kütsamqo shilu akeu pitsüpi. Ighino Delhi aktheu lo ato kilonso Narendra Modi sasü Nagaland Medang kilonso Neiphiu Rio no ono kushopu küptsaluipi. Rio no pikeno state lo project jeli anepal sula akeu vehupe Modi lau pitsülu. Eno ighinkeu loghi Modi ye state kuphu khakhetsa nanke ipi jukcho akeu vehu pitsüpi. International Youth Day tsala sakhi 12 lono pinni akeu lo Nagaland State AIDS Control Society, NSAC ye akhi kini IEC küpüghü district kümtsü ghachoghi aküpüghü shinke püghüsani. NSAC Project Director Dr. Ahu Sekhose no pikeno state lo HIV eno STI küsü vehu veklaghi state akakhu kümtsü lo vekpha nepal süne shani. Aküpüghü ye NBCC Convention Hall lono pepheno district kümtsü lo ghakeu nepal süne shani. Deputy Director IEC Thejangunyo Thenyo no pikeno, Aphughi eno aphaina kümtsü lo vekpha küpügho shioni shiakeu pitsani. NCS, NPS eno Allied Service thekuju 2023 lo toluvekeu ye Viva Voce injukeu ghenguno, themile shiniakeu ghenguno aphempeu churukeu medical fitness test hipaqhi 12 eno 19 lono Naga Hospital Kohima lono churuni shiakeu pithitsani. Tighenguno candidates qo ye commission website www.npsc.nagaland.gov.in lono ilono kishe koulushi juluve penike ghotu tsani. Ishi tsakte qo pikishe khaveghi itaghi axlo tsau thlake bidesini. Nagaland ye Bangladesh lono kupukchemi kuchou lesü state lo iloghivena sakeu ghenguno pikhe pulu juktani. Lok Sabha MP S Supongmeren Jamir ye Lok Sabha lo Frontier Nagaland vehu pitsü. Nagaland lo ami küsü dengue khale ani eno tighenguno kuphul kepu kiki pepetsani. Ishi tsakte pado, ithai nongno Sümshe Shumqo Vecho, Nisimi Khikumtokeu Lephekeu chulunani.